Meri ja vesi oli Lennartille yhtä tärkeä kuin Viro. Ja aina hänen mielessään jotenkin, siitä hän kertoo monet hänen harrastuksistaankin. Hän tykkäsi olla merellä ja käytti merta ja kulki merellä helposti ja mielellään. Ja kun hän tällainen Marco Polo nyt oli, niin hänellä oli kyllä unelma. Ja se unelma oli, että hän olisi tehnyt sekä matkan että varmasti kirjan ja varmaankin myös filmin veneen kehityksestä. Siis ylipäätään veneellä liikkumisesta noin maailmanhistorian mitassa. Olen ammu tahtnut kirjoittaa või filmida umbes niisugust teemat, kus me vaatleksime jõgesid kui kommunikatsiooni kanaleid ja paati kui kommunikatsiooni kandjat, informatsiooni kandjat. Paat on selles mõttes huvitav, et viimase 7-8000 aasta jooksul ta peaaegu ei ole muutunud. See tähendab, et paadi kuju on kujunenud 7-8000 aastat varem ja saavutanud juba siis niisuguse täiuslikkuse, et tal ei olnud vaja muutuda. Aga ma ei tahaks palju rohkem eelseisvast filmitööst praegu rääkida, sest aeg selleks ei ole veel käes. Kui meie rohkem suhtlesime, ma tema pool istusin Nõmmel, siis paadist ta rääkis palju. Ja tõepoolest põnev teema, ääretult põnev. Sellega ta oleks saanud minna Põhja-Ameerikasse kanuude ja kõikide juurde Eskimoga, jakkidega ja vegega tegelda. Kahju, et jäi tegemata. Toetuskirjad ja koostööpakkumised paadiprojektile tulevad Norrast, Ameerikast, Inglismaalt, Rootsist, Jaapanist ja mujalt. Paadifilmi käivitumine tähendaks tegijatele vähemalt üht reisi ümber maailma. 1981. aastal tõmmatakse Lennart Meri ja Tallinn filmi ilusele plaanile kriips peale. Sealt tuleb siis jäik vastus kelletki Suurikovilt. Keegi seltsimees Meri topib meile neid toetuskirju, et võin teile kinnitada lähiaastatel. Ei Tallinn filmis, aga meil ei ole plaaniski sellist filmi teha. Paadiprojekt oli talle niisugune varu variant. Ja tema sõnadega lennuki emalaev, mis kandis teda nagu edasi, kuigi sellest praktikas midagi ei tulnud. Kui Lennart oli läinud poliitikasse, siis meil oli Lennartiga üks tõsine vestlus telefonis ja ma ütlesin Lennartile, et näed, et kuna sina seda teemat ei võtnud, siis mida sa sellest arvad, kui ma võtan ja teen siis selle ühepool otsiku teema. Ja eks ta ohkas seal telefoni otsas küll ja nagu ta sellistel puhkudel mõtles kaua ja siis lõpuks ta ütles niimoodi, et jah, no keegi peab ju selle siis tegema. Hoia ka! Kutski ka! Hoia ka! Tahaksin loobuda niisugustest ülevaate filmidest ja teha ühe antropoloogilise või kitsamalt kultuurantropoloogilise filmi paadist ja paadist nimelt just mööda põhjapoolkera metsapööndit jälgida mitte ainult paati, vaid jälgida ka kõiki neid kaunid uskumusi ja nendest omakorda sündinud rituaale ja kauneid laule, mida on paad inspireerinud. Ma ei tea, kas niisugune film on oluline, ma püüan endale sugereerida, et film paadist on oluline, aga ma tean, et on igal huvitav.